Mae ymchwil yn ein helpu i ddod o hyd i ffyrdd newydd a gwell o ddarparu gofal ac atal, rhoi diagnosis a thrin cyflyrau. Ond ni allwn ei wneud ar ein pennau'n hunain. Mae angen i bawb gymryd rhan. Mae Rhwydwaith ENRICH Cymru yn helpu i gysylltu ymchwilwyr, rheolwyr cartrefi gofal, staff a phreswylwyr i ddatblygu, cefnogi a chyflwyno astudiaethau ymchwil mewn gwahanol leoliadau cartrefi gofal. Hyd yn hyn, mae cartrefi gofal o bob rhan o Gymru wedi ymuno â'r rhwydwaith o fwy na 700 yn y DE. Mae'r rhaglen Enabling Research in Care Homes ENRICH Cymru yn cael ei chynnal ar y cyd gan ganolfan cefnogi a chyflenwi ymchwil iechyd a gofal Cymru a'r ganolfan ymchwil heneiddio a dementia. O ymchwil PhD i astudiaethau masnachol, mae ein cymorth yn cynnwys cymorth gyda cheisiadau am gyllid a chyfeirio ato, cyd-gynhyrchu ymchwil, cyngor ar gynnal astudiaeth, hwyluso mynediad i reolwyr cartrefi gofal, a rhannu gwybodaeth astudiaethau. Mae cymorth ENRICH Cymru ar gyfer cartrefi gofal yn cynnwys newyddion am ymchwil yn eich ardal chi, cefnogaeth i ddatblygu ymchwil sy'n bwysig i'ch cartref chi, cymorth i ddeall y broses ymchwil, cymorth i benderfynu a yw astudiaeth yn iawn i chi, a chefnogi eich sgyrsiau a'r tîm astudio. I ymuno neu i gael rhagor o wybodaeth, chwiliwch am ENRICH Cymru ar healthandcareresearchwales.org.